Coronavirusip siaruatsaaliorneranut oqartussaniit killilersuutit unnuap qeqqaniit atorunnaassapput. Taamaalilluni qanermut assiaqutit nuna tamakkerlugu aqagumiit ulluinnarsiutaajunnaassapput. Sukaterinerit aammalu killilersuutit assigiinngitsut pisortaninngaanniit eqqunneqarsimasut unnuap qeqqaniit unnuaru atorunnaarsinneqassammata. Inuugujoq, nipilersullammaat Koodap ukiumoortumik nersornaasiuttagaanik nersornaaserneqartussatut innersuunneqartut uani aallakaatitsinitsinni ilanngullugit saqqummiukkumaarpagut. Pingasunngornermi Qanorooq, februaarip qulingiluani Qanorooq isiginnaarluarisi. Illoqarfinni pingasuni, tassa Nuummi, Ilulissani Aasiannilu coronavirusip tuniluunnera annikilliartorpoq. Illoqarfinnili allani corona suli siaruaattoq nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Kujataani coronavirusip massakkut tuniluutipiloorpoq suliffeqarfinni atuarfinnilu napparsimasut nalunaarsorneqartut amerlallutik. Nunarsuarlu tamakkerlugu tuniluunneq aamma Tasiilamut anngussimasoq ippassaq ilisimatinneqarsimallutik nunatsinni nakorsaanerup oqaatigaa. Vores indberetninger om syge. Peqqinnissaqarfimmiit, atuarfinniit suliffeqarfinniillu napparsimasunik nalunaarsuinerit takutippaat Ilulissani, Nuummi Aasiannilu nappaalaneq ersarissumik annikilliartortoq. Illoqarfinni taakkunani pingasuni Kalaallit Nunaata innuttaasuisa affaat najugaqarput. Tamanna nutaarsiassatsialaavoq, tassami innuttaasut affaasa nappaalanerup illuatungaanut pisimalerput. Det er en god nyhed. Qanorli sivisutigisumik taava suli tuniluutissava? Napparsimallutik nalunaartartut uninngasullu amerlassusaasa ineriartornerat tamakkiisumik isigissagaanni affaanut killissimagunarpugut. Ajorisassaanngitsumillu aqussinnaavarput. Marsip qaammataa angugutsigu annertunerpaartaa qaangersimassagipput ilimagaara. Og der er rimelig styr på det. Når vi er i marts måned, tror jeg, vi er igennem det meste her i landet. Qanermut assiaqutit imaattut nuna tamakkerlugu aqagumiit ulluinnarsiutaajunnaassapput. Oqartussammi coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu killilersuutaat unnuap qeqqaniit atorunnaarsinneqassasut tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi saqqummiunneqarpoq. Qanermut assiaqut pisiniarfimmut isinnginninni aqagumiit atisariaarutissavat. Nuna tamakkerlugumi coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu oqartussanit killilersuutit sisamanngorpat atorunnaarsinneqassapput. Ullumikkut killiffigivarput pisortat tusagassiortunut ullumikkut katersortitsinerput iluatsillugu oqariartuutigissallugu sukaterinerit aammalu killilersuutit assigiinngitsut pisortaninngaanniit eqqunneqarsimasut unnuap qeqqaniit unnuaru atorunnaarsinneqassammata. Peqqinnissaqarfimmili soorlu peqqissaavinni napparsimavinnilu qanermut assiaquteqarnissaq suli piumasaqaataassaaq. Sumiiffinnili allani soorlu bussini, pisiniarfinni, neriniartarfinni, timersortarfinni, sumiiffinnilu allani tamanit iserfigineqarsinnaasuni qanermut assiaquteqarnissaq oqartussanit unnuap qeqqaniit piumasaqaataajunnaassaaq. Suliffeqarfiilli qanermut assiaquteqarnissamut suli piumasaqarsinnaatitaapput. Taamaammat aamma malugissavarsi suliffeqarfiit ataasiakkuutaat suli piumasaqarsinnaasut assiaquteqarnissamik, qanermut assiaquteqarnissamik, suli innersuussisut. Imigassamik 2,25 procentimik kimitunerusumilluunniit aalakoornartortalimmik kommunini pingasuni tuniniaasinnaanermut inerteqquteqarneq aqagu atorunnaassaaq. Tassa Kommune Kujallermi, Kommune Qeqertalimmi, Kommuneqarfik Sermersuumilu innuttaasut aqagu sisamanngornermi imigassarsiniarsinnaaleqqissapput. Ilisimaneqartutut unnuap qeqqaniit imigassaarniarnermut killilersuisimaneq kommunini sinneruttuni massakkut atorunnaartussaanera ilutigalugu aamma nalilersuinitta ullormiit ullormut pisarnera malillugu piffissanngorsorigatsigu maannakkut sivitsorsaqqinnagu killilersuutissat nunatsinniittut peernissaannut. Neriniartarfinnut imerniartarfinnullu corona pissutigalugu killilersuutit allat aqagu aamma atorunnaarsinneqassapput. Soorlu ininut tamanit iserfigineqarsinnaasuni inuit isersimasinnaasut qatserisartut akuerisaasa affaannaaqqusaanerat atorunnaarsinneqassaaq. Tassa killilersuutaasimasut nalunngisagut assiaaqquteqarneq taavalu inuit akuerisaasut affaannaa issiasinnaaneri maanna peertussanngorpagut. Timmisartoqarfinni timmisartunilu qanermut assiaaqquteqarnissaq oqartussanik piumasaqaataajunnaarpoq innersuussutaalerlunili. Nunatsinnilu angerlarsimaffeqanngitsut Kalaallit Nunaannut angalaniarunik aamma tamakkiisumik akiuussorneqarsimanissaat marsip aallaqqaataata tungaanut suli aamma piumasaqaataalluni. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat coronavirusimik tunillatsissimasoq ippassaq unnukkut paasineqarpoq. Napparsimanerminili sakkukitsuinnarmik ersiuteqartoq kunngikkormiut nalunaarutigaat. Dronningi Amalienborgimi maanna mattusimavoq. Norgemullu sulinngiffeqarluni ukiuunerani angalanissaa ullumi aallartittussaagaluartoq taamaatiinnarneqarpoq. Kunngikkormiut taama allaaserisaqarput, peqqinnissaqarfiullu innersuussutai malinneqartut erseqqissaatigalugu. Dronningi coronavirusimut pingasoriarluni akiuussuserneqarsimavoq. Siorna 2021-mi januaarip aallaqqaataani siullermik kapitippoq. Pingajussaanillu kapitissimanera novembarip naalernerani nalunaarutigineqarluni. Sinerissap qanittuani Raajarniaq Kattuffiat sapaatip akunnerata naanerani ataatsimeersuarnermi kattuffinngorpoq. Ingerlatseqatigiiffiit Ilulissanit Nuummut sinerissamut qanittumi raajartassalli qulit missaanniittut attaveqaatit atorlugit ataatsimeersuarnermut peqataaneratigut tamanna pivoq. Taakkua tamarmik KNAPK-mi ukiuni arfineq-pingasuni siulittaasuusimasoq Henrik Sandgreen siulittaasussamittut toqqaraat Henrik Sandgreen KNR-imut paasissutissiivoq. Kattuffiliortut aalisartunik raajarniaanngitsunik ilaasortaqalernissaminnut tikilluaqqusinikuupput, pilersitsiviusumilli ataatsimeersuarnermi raajarniat kisimik peqataallutik. Kattuffiup siunertaraa sinerissap qanittuani aalisarnermi inuussutissarsiorneq siuarsassallugu tamannalu ilaasortanut inuiaqatigiinnullu iluaqutaasumik kiisalu aamma sinerissap qanittuani aalisarnerup inuussutissarsiutaanerata qulakkeerneqarnissaa. Kattuffik tusagassiorfinnut taama ilaatigut allappoq. Kattuffiliortut taakkua tamarmik KNAPK-mut ilaasortaanikuupput. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartartut Kommune Kujallermi amerligaluttuinnarlutik massakkut 100 missaanniipput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut inissiisoqaraangat kommuni meeqqamut ataatsimut ukiumut 1 million koruuninik missaanik aningaasartuuteqartarpoq. Taamaammat ilaqutariinnik inuussutissarsiutigalugu paarsisartunik taallugu Kommune Kujalleq suliussarsiorpoq. Kommune Kujallermi atorfiit inuttassarsiukkat akornanni nutaarluinnarmik maluginiagassaqarpoq. Ilaqutariit inuussutissarsiutigalugu paarsisartut Qaqortumi Nanortalimmi Narsami savaateqarfinnilu atorfinitsinniarneqarput. Ulloq unnuarlu paaqqinnik. Meeqqat inuusuttuaqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartariaqartartut amerlatsikkaluttuinnarnerat pissutaasoq Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi pisortaq tunngavilersuivoq. Kommunalbestyrelsi missingersuutit akuersissutaanni takusinnaasimavarput angerlarsimaffiup avataanut inissiisarneq annertusigaluttuinnartoq imaluunniit kisitsisitigut qaffakkaluttuinnartoq. Angerlarsimaffiup avataanut inissiisoqaraangat kommunimut akisuukasiuvoq. Assersuutigalugu meeqqap ataatip ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmut inissinneqarnera kommunip millioni ataaseq sinnerlugu ukiumut aningaasartuutigisaraa Nielsine Petersen oqarpoq. Taamaammat inuussutissarsiutigalugu paarsisartunik taallugu atorfinnik Kommune Kujalleq pilersitseqqammerpoq. Aamma pingaartissimavarput meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut. Nunagisaqimanngikkaluarlugu, inuuniutigalugu paarsisartunik pilersitsinissarput. Tassani sukumiinerusumik suliniutinik ingerlatsiniassagatta ilaqutariit tamakkiisumik. Ilaqutariit anorfinitsinneqartussat meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartunik ulloq unnuarlu paarsisassapput. Inuussutissarsiutigalugulu paarsisartut atorfik nutaajuvoq. Tassa assigiinngisitsigivaa inuuniutigalugu paarsisartuuneq, angerlarsimaffilluni sulineq. Ukua meeqqanik paarsisartut nalinginnaasumik allagartaqartut taakkuusinnaasarput saniatigut suliffeqartut. Taava inuuniutigalugu paarsisartuuneq tassa angerlarsimaffilluni sulineq meeraq paaqqutaralugu angerlarsimaffimmi. Inuuniutigalugu paarsisartussarsiorneq januaarimili kommunip nittartagaani allagarsiunneqartoq soqutigineqarluarsimavoq. Qanorli amerlatigisut atorfinitsinniarneqarnersut ullumikkut oqaatigineqarsinnaanngikkallarpoq. Malugisimavarput nittartakkakkut saqqummermat soqutiginnittut annertoorujussuupput, aamma takusinnaavarput maannamut qinnuteqaatit arlallit tigusimallutigit. Taamaattumik qinnuteqaatit taakkua nalilersorneqarumaarput piukkussatsinnillu innersuussiumaarluta. Inuussutissarsiutigaluguli paarsisartunngorniaraanni angajoqqaarsiaasartutut tunut piumasaqaatit assigalugit soorlu pinerluuteqarsimannginnermut uppernarsaateqartariaqarpoq. Paarsisarsuunngortussallu qanoq aningaasarsiaqartinneqassanersut Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi pisortap oqaatigisinnaanngikkallarnerarpaa. Sullissisut nikerarneri suliallu naammassineqarniasaartarneri Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiannit kommunimut ikioqqullutik saaffiginninnermi misigisartagaannut ilaapput. Inunnimmi isumaginninnermik siunnersortit ilinniarsimasut kommunini tamaginni amigaatigineqartut siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiannit Niisippimi sapaatip akunnera kingulleq saqqummiuppaat. Tamannalu innarluutilinnut aamma kingunerluttarpoq. Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiat 80-it 90-illu missaanik ilaasortaqartup ilaasortai kommunimut saaffiginnikkaangamik ilinniarsimasunik inunnik isumaginninnermik siunnersortissaaleqineq arlalitsigut misigisaqarfigisarpaat. Misigisartagaat sagsbehandlerini assigiinngitsorujussuupput taavalu paarlagaannerujussuanni suliaq uneqattaartinneqartarlutik imaluunniit tammarnerarneqartartut. Taavalu suliaq aamma aallaqqaataaneeqqittarmata. Nunatsinni inunnik isumaginninnermik siunnersortit ilinniarsimasut 154-it kommunini amigaataasut isumaginninnermik siunnersortit ilinniarsimasut peqatigiiffiata Niisippip sapaatip akunnera kingulleq saqqummiuppaa. Siunnersortinillumi ilinniarsimasunik sulisussaqannginneq nunarput tamakkerlugu innarluutilinnut sullinneqartussanut kinguneqarnerluttartoq innarluutillit illersuisuata Qanorumut ippassaq oqaatigaa. Det gør, at den person eller de personer med handicap, som har brug for hjælp, sidder Innarluutillit sullinneqarneranni aalajangiisoqarnissaanut piffissami sivisoorujussuarmi utaqqisoqartariaqarneranik eqqunngitsumilluunniit siunnersuisoqarsinnaaneranik kinguneqarsinnaasarpoq. Piffissami sivisuumi oqartussaasoqarfinnut assigiinngitsunut miloriunneqaqattaartarput pisariaqanngitsumillu nukissaajalersarput. Niisip misissuinera naapertorlugu Avannaata Kommuniani isumaginninnermut siunnersortinik sulisussarsiorneq ajornakusoortinneqarpoq. Atorfinnimi 51-iusuni sisamat isumaginninnermut siunnersortitut ilinniarsimasunik inuttaqarput. Siunnersortinik ilinniarsimasunik amigaateqarneq innarluutilinnut ilungersunartartoq Ane Geisler nassuiaavoq. Namminermi aamma 2012-imi aallartittumik qaratsamigut arlaleriarluni milikartoortarnikuuvoq, nalunngilaalu taama nalaataqarluni mikisunillu meeraqarluni kommunimut ikioqqulluni saaffiginninneq qanoq ilungersunartartigisoq. Ilungersunartuuvoq innarluutilittut allattorsimaffimmilluni ikiorneqarnissaq. Avannaata Kommuniani innarluutilinnut inunnik isumaginninnermut siunnersortitut atorfiit tallimaasunit ataaserluunniit inuttaqanngitsoq siorna 2021-mi Niisip misissuinerata takutippaa. Ilulissani innarluutillit peqatigiiffiata isornartorsiutaa pillugit Avannaata Kommunianit akissuteqartitsiniaraluaratta ualilluinnartoq tamanna iluatsinngilarput. Taavalu nipilersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Koda Awardsimi ukioq manna nersornaaserneqartussat innersuussat ullumi saqqummiunneqarput. Erinniortut taalliortullu ukiumut nersornaammut, isumalluarnartumut nersornaammullu innersuunneqartut assigiinngissutaaqaat. Uummatip nipaa aamma Tønnes Kreutzmann. Aajukualu ukiumut nersornaammut 2021-mi innersuunneqartumut peqataasut. Tassaasut erinarsoqatigiit Uummatip nipaa Tønnes Kreutzmannilu. Finni. Erinarsoqatigiit taakkua saniatigut Finni innersuunneqarpoq. Kiisalu Dornet aamma ukiumut nersornaammut innersuunneqarlutik. This is Jamaica, all the purity. Ukiumullu 2022-mut isumalluarnartumut nersornaammut innersuussat aamma saqqummiunneqarput. Taakkualu tassaapput Ivana, Malik Lennert aamma Athena Links. Nersornaasiinissamut aalajangiisussatut naliliisartut tallimaapput Arctic Sound Festival, KNR, Katuaq Kodalu tamarmik immikkut ataatsimik aallartitaqarput. Kiisalu nunatsinni nipilersortartut kattuffiannit Marita Broberg aamma ilaalluni. Naatsumik oqaatigalugu inissat marluinnaatillugit saqqummersitut taama amerlatigisut, toqqaaniarneq piffissami sivisuumi tigusisimavoq. Siornami saqqummersinneqartut ukiunut siuliinut sanilliullugu amerlanerusimaqaat. Singlet, EP-t, tassa albummit saqqummersinneqarsallugit amerlassusaata affaat missaanniittut. Kiisalu albummit katillugit 52-it saqqummersinneqarput. Siornaammut siornamullu sanilliullugu taakkua amerlanerupput. 2019-imi katillugit 16-it saqqummersinneqarput. 2020-milu 21-t saqqummersinneqartut. Siorna saqqummersinneqartuni 52-ini saqqummersitsisarfinnit arfineq-marluinnaat saqqummersinneqarput. Sinneri nipilersortartut namminneq saqqummersitarigaat. Saqqummersitallu sooq taama amerlatigineri nalileeqataasup ima nassuiaaserpaa. Uanga eqqarsarpunga imannak, angerlarsimaffinni nammineq immiussissuteqarneq atugaaleriartortorujussuuvoq ullutsinni tassami nalitsinni. Inuusuttut namminneq suliaqarsinnaanerat periarfissaasorujussuanngornikuuvoq, tamakku aamma pissutaaqataanissaat uanga ilimanarpunga. Saqqummersitarpassuit akornanni innersuunneqartuni kikkut nersornaaserneqarsinersut takorusukkukku, Koda Awardsip marsip tallimaani nersornaasiilerpat maanna kanalikkut ulloq taanna unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq qulingiluaniit malinnaavigineqarsinnaajumaarput. Nipilersornermik nuannarisallit qaammatip tullianut qilanaarutissaqalerpugut. Tassalu Qanorooq nutaarsiassat allat KNR.gl-ikkut isiginnaarneqartutillu atuarneqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi torlu.